Zoo na. Hnub no na tus hlub thiab kuv tus tub nkawd mus cuab tau nas, tua tau nas ncuav nas ntsooj thiab noog coob kawg na tsoom phooj ywg na. Hnub no hmo no tsaus ntuj kuv yuav coj nej los nrog kuv ua nas noj ua noog noj na. Yuav muab hlawv yuav ua rau peb noj seb yuav qab npaum li cas. Kuv cov me phooj ywg sawv daws, nej nyob ze no nej los nrog kuv noj ua ke na. Nas ncuav nas ntsooj noog na, cov no tib co ntsooj xwb na, ntsooj teb no na, tib co ntsooj teb thiab ntsooj nas kauv na, thiab nas ncuav los mus rau noog dab laug, dab laug na, rau noog ntxias zoov na. Ntxim qab kawg os, ib pliag no kuv hlawv kuv yuav coj nej los nrog kuv noj ua ke yom. Hmo no seb peb noj qab npaum li cas na. Tam sim no hlawv li no lawm na, nas coob kawg na, hlawv li no lawm ces yuav ua noj na. Ib pliag no peb ua li cas siav no ces yuav coj nej los saib na. Cov hauv no kuv txiv yuav ua kua quav no na, kuv txiv. Cov laus ces lawv nyiam nyiam noj kua quav nas ntsooj thiab kua quav nas ncuav na. Ces kuv txiv phais lawm ces kuv txiv hais tias kuv txiv nyiam noj no ces, ces kuv txiv muab cov dub dub no hlob tawm tag ces kuv txiv muab cov dawb dawb no coj los ua xyaw ib co nqaij nas noj na. Tsoom phooj ywg na, yuav tau xyaum cov laus na, cov laus nquag kawg kiag. Vauv yog tus nas no, tus es hlawv hlawv tus nas ncuav na. Vauv mus cuab los txog ces yawm txiv tuaj phais thiab yawm txiv tuaj hlob hnyuv ua kua quav ntag na. Ib pliag yawm txiv ua kua quav nas li cas vauv hlawv tag no ces ua noj li cas kuv yuav coj nej los koom peb nrog peb noj thiab coj nej los saib peb yuav ua nqaij nas qab npaum li cas na. Ntau kawg na, kuv txiv phais, yawm txiv phais ho vauv hlawv na. Nas ntsooj loj tiag tiag na, tej tus nas ntsooj no loj tiag tiag, lub caij no mas nas rog tshaj plaws li os. Ib pliag na, kuv txiv lauj tau cov hnyuv ib ntav tais no tab sis mas rog rog hnyuv dawb paug xwb yom. Ib pliag kuv txiv los ua kua quav nas rau nej saib na. Hlawv tas lawm na, hlawv tas lawm ces yuav coj mus phais yuav los ua noj na. Txiv txhob ntim no, txiv txhob ntim pem no. Hlawv tau ntau kawg no. Kuv yuav coj nej los saib tias ua seb puas ntxim qab li cas yom. Ob peb leeg ces xwb ces ua no xwb, cov ntau ces txawm tseev na, tseev tsis tau tiav na. Nce puab nas ntsooj loj kawg li na, tsoom phooj ywg na. Cov no yuav muab txhoov es coj los ua xyaw qhiav na, xyaw tauj dub xyaw dos na cov no na. Tsis tseg ncej puab, tsis zoo. Tsam no ces txhoov rau hauv lauj kaub lawm na. Yuav ua noj lawm ntag na. Muab tso ntawm phob ntag. Ua li no na. Muab me ntsis roj npua no ces kom tsis tsw tsw nas na. Txhoov cov qhiav koj rau thiab. Xwb qhiav rau thiab na. Nas ces ib tug phim qhiav thiab tau dub tshaj plaws thiab phim mas maj ces nws yog xyab txob na. Ib ntsis tseem tuav kua txob xyab txob rau thiab, qab tshaj plaws li na nqaij nas. Cov no ces ua xyaw kua quav no na, nws ntxuav cov no xyaw kua quav. Ua rau cov es kua quav nas no na. Tsoom phooj ywg na, yog leej twg tsis tau noj kua quav nas ntsoog thiab kua quav nas ncuav ces los kawm na. Los kawm ua noj qab tshaj plaws na, noj yog khoom tha mab xaj xwb yom. Tsis yog hais tias yuav yog nas hauv vaj hauv tsev, peb noj kua quav nas na, cov no yog mus cuab nyob puag tom hav zoov hav tsuag roob zeb roob tuas los xwb ces peb thiaj noj xwb na. Tsuav cov hnyuv nas li no na. Tsuav li no na. Tus neeg no nws nkawg tshaj plaws na, tus neeg no na. Tus no yog kuv tus hlub na. Yog ib tug neeg txi nquag, kuv nyob tos noj tos haus xwb na. Nws mus nrhiav tau los nws coj los hlawv los ua kua quav me quav nas rau kuv noj tib si. Los ua rau kuv noj na, nej cov txiv tsev yuav tsum hlub niam tsev li kuv tus txiv hlub kuv na. Nws txawj hlub kuv tshaj plaws li os, nws los txog nws los ua no tib si, ua tau ntxim qab tshaj plaws na. Tus no, me xyab txob xyaw tib si na, tab sis mas tus me nyuam no nws lub tshuaj khib twb yuav to qab los tsis yog, tsis yog. Nws tuav kua txob tuav xyab txob sib xyaw na, coj los rau nqaij nas na, maj maj na. Tus me nyuam tub zoo no tab sis nws nquag tshaj plaws, saib no soj teem. Txawm no ces muab cov mus cuab nas xwb, ob txiv tub nquag tiag tiag los txog los ua nas rau kuv nyob tsev xwb tab sis los ua nas los tuav kua txob ua txuj lom xyaw. Ntxim qab kawg na, kuv tus tub no lawm hnub loj tej zaum nws yuav nquag heev na, yog leej twg tau yog nws ib tug txiv tsev rau tus niam tsev twg no tej zaum nws yuav tau noj tau haus thiab na, kuv tus tub no yog ib tug nquag nquag heev os. Nws tuav laib kua txob lawm tsaus ntuj tsis pom zoo na. Koj cov kua txob pom ntxim qab. Tuav laib kua txob ntxim qab tiag tiag. Tus me nyuam luaj no tab txawj ua ciaj rau nas tshaj plaws na. Hais rau rau. Tsis tas tsis tas, rau no xwb txhob rau. Nquag tiag, puag ta leej txiv ua ces tsam no tus tub los ua lawm na. Tus me nyuam tub hnub nyoog nws yog muaj 11 xyoos xwb na. Nws tseem hnav cev khaub ncaws mus cuab nas tom hav zoov xwb os. Tus no yog lawm hnub nws pheej nquag no nws yuav tawm ib tshav YouTube tas luv rau nej saib na. Ua li no ces rau dej rau, teem rau dej rau. Kuv yuav los rau dej rau na, qhov no ces ua me ntsis nqaij nas los noj na. Ua tau lawm. Nws ua tshaj plaws na, nws ua rau dej qhuav qhuav sib npaug no xwb mas cov nqaij nas ncuav nas ntsoog no qab tshaj plaws li na. Qhov no yog tais kua quav nas na. Kuv tus hlub tsuav tau lawm ces ib ntsis yuav muab ua rau peb noj na. Nws twb rub tau. Rau dos txhob rawm ua los ib ntsis yuav siav tso los. Ua tiag ob txiv tub no. Yus nyob hauv tsev nyob tos noj tos haus lawv mus khwv ib hmos ib hnub tau nas tau noog ntau tshaj plaws tab sis Los txog tseem los ua yus noj na. Peb cov txiv tsev sawv daws mas muab sau rau kuv tus txiv tsev nquag tshaj plaws li na. Siav na, los nrog peb noj na. Noj nqaij nas thiab kua quas nas na. Peb npaum no leej na, lawv haus npias nrog tib si na. Tuaj na, ua siav lawm ces tuaj nrog peb noj na. Kuv tus txiv tsev thiab tus tub nkawd mus khwv khwv los tau ob hmos ib hnub no na, nqa nqaij nas los txog lawm ces ua tau siav lawm na, tuaj nrog kuv noj kuv cov me phooj ywg. Ua tsaug rau nej kauv tiv tas, kauv like rau kuv, kauv share rau kuv na. Kuv caw tag nrho li cov phooj ywg muaj dej siab kauv like kauv share kauv tiv tas pab rau kuv tus YouTube na, tshooj YouTube channel Paj Yaj na. Caw nej los nrog kuv noj hmo yom. Noj nqaij nas ncuav nqaij nas ntsooj na, noj kua quav nas na. Pab no yog kuv tus tub thiab yawm txiv thiab kuv tus txiv tsev na. Li ntawd xwb, kuv coj nej los saib li no xwb, ua tiav lawm ces peb yuav noj lawm na.